We just have time for the question and the reply. Yeah. An próisis Pleanáil Teanga an féidir soléirú thuirteam an abhreith nó atá ar siúl ar mágad. La mehib Gabriele is féitrí dógur mé go raibh conra bronta an ggólaach barfiás teornta chun abhrainniú a dhéanamh an géad den Pleanáil Teanga a cedíag for réir Aire Gaeltachta Gabriele is a dóiag. Cintíag an tionscanmh seo a bhfuil buisiad suas le €92 million a chur fáilin le go ndéan for abhrainniú neamhsplach ar aimiú na Pleanáil Teanga seo. Cuirfar aiseolalas maidir le aimiú na Pleanáil ar fáil agus bunathe ar an méid atá ar nítar sa abhrainniú. Befor an án céimena a ghlacha chun goirí bhaim an phróisis Pleanáil Teanga a dheabhsú. Is í seo leis na limisteir Pleanáil Teanga tá a gceist clochaníle gorta Cork an fáil cara agus maithróraigh dúna náil na déise cíirí heas. Guidór ran na ferriste an agara agus lucanúr, Círi hir chun na mar lár, an carú rua, mé ó huig, rachar na bailile gébe gúna na mí agus an an bhór. Tá cura inúil ag bar fios go bhfuil teagmhail gníomhach déanta ag an ggólacht le páirte leasmhara ag súla I le an abhraine ó cuire tús leis. Tá curachán déanta ag bar fios teornta le ceann agriachtaí agus le Criste stúra Pleanáil Teanga I seacht gín den na limisteir Teanga go dtí seo. Tá sreachrinithe reachtála ag an ggólacht le údarás na Gaeltachta agus tá tionólach cruinniú iad mar rainn údarás na Gaeltachta first na Gaeilge agus bar fios teornta le déanaí freisin. Is go bhfuil dul chun cín a dhéanamh ag bar fios agus iad ag obair dro abhrainniú a dhéanamh ar Pleanáil Teanga abhharrta. Tá deimhine ar bar fios le hifigé mar rinne go leanfaidh siad ar aghaidh go dtíthileach lena gcuidobre chun na cinú go gcuirfidh tuairiscáil cuimisteach ar fáil de réir na téirmí targathe agus sprocta a éontaíoch. Tá an tréimh sin 9 mí ó thuas an conar luata chun legan críochnúil an abhraithine a chur faoi bhrád mar rinne rud a cílíonn go mbeadh torra na hibre ar fáil faoi dhearra Marta Gabriele is a fethe car. We have time for one supplementary. Míl mágad agus ar a leid tá dáta agan inis Marta na bliana se thugan. An mai an tuairiscáil sin nó an tabhreanú sin á ailsiú agah tá an tábhair seo tharbh tábhachtach. Bhí sé conspóideach ón tús maidir le an córas Pleanáil Teanga agus dar le lándaoine sanolaí san áramh go raibh an túfás úlach a chur ar an bobbal. So ba sé simúla eáil cén dul chun cinenne d'argenta. So just maidir le an jet plán atá faoi cabbagil ag an gandra, cén chuí ar fioch an rainn na jet dúise sin, mar hampla cosarige I ngáile níl sé san áramh agus de réim hiiscena tá an plán sin ag feimú le fad an lá agus raibh na cin atá peachta ó híomh an chomhlachta jet. An phlean a luigh tú in Nealimh ach so le raibh mé tain ire an táraigh de bhí gceist agam ná a cuairte thuirtas na Ceantar Gaeltachta is fad timpplatíre agus go dtí seo bhís I dúna náil go na mara go na mí ra céirn na déise gorcaigh cíirí heas agus cíirí hí agus an rud atá gceiste agam ná míon mé sa Ceantar Gaeltachta sin ná cé có habhachtach is bhfuil na Pleanáil Teanga. So beidir go méid chance going eile nó Christian nó beg prinú going I me hifig mother leis na túramí féin atá gutsa heachta ar na Pleanáil Teanga a bhfuin leis chun na mara agus an Gaillimh.